Helo, noswaith a croeso I rhifin rhif 41 o'r Haclediad. Do, nath ni hitio'r 40, mynd dros y bump, jumpio'r siac, a da ni'n nôl ar y gwylod lle da ni'n heiddi bod. Croeso, diolch am ymuno ni hefyd. Am yr, swn i'n licio meddwl yr bounce back episode, ni'n cael o hwn. Sioned ydw I. Mae Bryn fan hyn. Helo. O'n i'n mwyn trwy fatha cyfres newydd ydi bounce back. Rebound. Da ni ar y rebound. Da ni ar y rebound. A Iestyn, di hwnna, Mae Iest. Hello. So, da ni'n darlledu yn fyw, asterisk, o Gaerdydd, Llundain. Pa gongol o Llundain erbyn hyn, Bryn? Fynnu tuag at Hackney. Hackney. Home of the carriage, Wel, etc. yn union. Ag, wrth gwrs, Caernarfon. Canolfan, superfast broadband, ultradigidol, mega, Gogledd Cymru. Cywiriad? Ia, cartre calonogol S4C. Wrth gwrs, na cyfyrddin nath nhw sort of dewis. Ia. Da ni'n gwybod lle oedd yn eisiau dod. Pawb yn gwybod lle chi fod. Ia, hwn bargyn, straight from gornal a falle, ti'n bo? So, da ni yma, gathen ni hitio ni rhifin y 40, wedyn nes I off a cael babi, ond mae'n okay, cool, cos mae'n beth yn ffain. Dwi'n cysgu, okay, na, fi ddim. Previously on Haclediad. Previously in my life. Babies were born. Yeah. Dim cwsg. A, dod nôl o'r ffliw. So, mae wystos yma mynd I fod yn super cyffroes. Okay? So, ynda, dwi ar y ffordd rwan yn nôl fewn I byd digidol. Ar hyn o bryd, mae mi di yn llawn o Cawn Gate. Clytiau. Rhai cyffroes tu hwnt heddiw, guys! Yes! A trips i'r ysgol feithrin. So, bys i'n really gwerthfawrogi Bryn a Iestyn am bach o primer o beth sydd wedi bod yn digwydd. Achos dydw I heb fod yn y byd yma eleni. Yndi, mae hi'n mis Ionawr, mae hi'n 2015, mae hi'n flwyddyn yr hoverboards. Os da chi'n credu Back to the Future 2, a dwi yn, pwy sydd ddim. Guys, be dwi'n colli allan ar? Bryn. Mae'r llywodraeth wedi penderfynu peidio trio casglu data ni gyd eto. As if, yeah? Wel, mae o'n... ar ôl yr digwyddiadau erchych yn Paris, ddaru David Cameron ddod yn ôl a dweud bod o'r rhaid ehangu pwera'r lluodd diogelwch. Un o'r peth oedd o yn mynnu wneud, oedd o ddim yn iawn bod oedd hi'n bosib I pobl cael sgwrs trwy y dyrwydd y cyfrifiaduron heb bod y llywodraeth yn gallu gwrando arno fo os bod gyda nhw caniatad o'r llys. So, bod na ddim ffordd o gwbl I gael sgwrs gyfrinachol. Ie, so deud... Chos mae hwn yn really mewn ymateb I be mae cwmnïau fel Apple, Google a balli yn neud yn dod â mesurau fiewn bod fedrith nhw ddim mynd at data pobl. So, yr syniad wan efo pethau fel yr iPhones newydd, rei'r dod cyn bod hir gyn Google ydy bod yr cynnwys o'r dyfais ar unrhyw neges yn sgei gyrru trwy I gwasanaethau nhw wedi cael ei encryptio mewn ffordd fedrith Google neu Apple neu neb actually weld o agor neu roed mynediad i'r llywodraeth neu i'r heddlu a balli hyn o dos o ddim ffordd diwm o bosib so mae'r llywodraeth David Cameron yn wedig yn dweud bod hynny ddim yn iawn a ddylia pobl fel Apple a balli a Snapchat, WhatsApp a balli ddim rhoi ffordd i'r llywodraeth gallu cael at y data yna os bod gyda nhw warrants gyn y llys. Ond
be oedd lot o bobl yn trio pwyntio allan oedd, os fysa nhw'n ceisio neud hyn, fysa mwy na lai neud unrhyw fath o encryption yn gyrru negesion yn erbyn y gyfraith. So fysa gwasanaethau fel iMessage, Snapchat, WhatsApp a falle i gyd yn cael ei gorfod unau roed a newid y ffordd mae system nhw'n gweithio i adael i'r llywodraeth cael at y data. Doedd nhw'n mynd i wneud hynna, not gonna happen. Neu fysa rhaid nhw stopio gweithio yn Brydain. Problem hefyd ydy o'r ffordd be oedd y llywodraeth yn deud oedd bod o'n mynd gyrru negesion wedi encryptio mynd i fod ddim roed ffordd i'r llywodraeth gallu edrych mewn i'r neges yna mynd yn erbyn y gyfraith. So, fysa hynny i gymposib wedyn yn gallu effeithio bob un gwefan sydd yn defnyddio HTTPS. So, llywodraeth yn cael edrych ar beth ti wedi prynu ar... Mwy na hynny hefyd, fysa syniad fysa ddim encryption yn cael defnyddio o gwbl, so bod data ni gyd at risg i bawb. A ddyn nhw'n dweud, na, dim hynny da ni eisiau dweud. Be da dweud, mae'n rhaid i ni roed ffordd i ni gallu mynd i fewn os bod gen ni caniatad i wneud. Mae'n pobl yn dweud, ydy, dim ots faint mor dda da chi'n meddwl da chi, mae'r pobl sydd... Da chi roed y drws yna... Dwi'n meddwl rhaid drws mewn wal. Eich yn ond da chi sef o'r goriad, ond mae'n rhywun... Da chi'n mynd i golli o'r goriadau yna cyn bwy hir, a mae rhywun arall mynd i ffidio, neu mae rhywun arall mynd i ffidio ffordd o pigo'r clo a cael ei fewn trwy fo, neu mae'r drws mynd i gael adael yn y gorad i dwrnod a mae rhywun yn gallu mynd i fewn. Dwydydd hyn ddim digwydd. Wedyn, ddaru llywodraeth, ddaru 4 aelod o'r tŷ arglwyddi ceisio dod ar mesur ymlaen i addasu'r a hangi'r deddf sydd ar funud i galluogi pethau fel cael ei wneud. A ddaru fo cael i stopio gan yr aelod yr tŷ'r arglwyddi. Ac oedd yna quote arbennig yn ystod yr dadl. Oedd yna un yn dweud, can fi pigo hwn i fyny, King said he was no master of the internet. I am not a Twitterer. I don't know about Snapchat or WhatsApp, but the terrorists do. See, dyna beth ti'n cael am drio fod yn gymdeithasol efo ffrindiau. Wel, mwyn dweud, mae'r syniad ydi bod... Dwi'n gwirioni, dwi'n os da chi wedi gweld, Iestyn, falle bod ti wedi, ti'n gweld y ffilm Four Lions? Mae hwnna yn un o'r ffilms na dwi wedi bod yn trio gweld ers blynyddoedd a heb gweld da. Four Lions yn brilliant, achos mae Chris Morris yn sgwennu fo'n ffantastig. So mae jyst amdan jihadis crap. Dwi wedi gweld scenes o'na fo. Ie, mae nhw'n brilliant. Ond mae'n swnio fi fel y math o beth byse jihadis rubbish yn neud ydy ti'n trefnu ymysodiad trwy Snapchat. Neu just fel... Beth ydy, mae'r syniad ma bod mae wneud bod ni yn gorau creu clas o bethau wahanol just ar gyfer yr internet, chos mae'r internet yn special ac yn hollol wahanol. Beth ydy, os ydy trio neu rhywbeth tebyg i hyn yn y byd go iawn, fysa pobl yn mynd yn bonkers. Fel bod gen ti ddim hawl i gwrdd a rhwng dy gornel hefo rwy'n a cael sgwrs efo nhw heb bod na Banksy style microphone gwmpas yna. Dari un o'r perithiau o'r llyfr diogelwch yn America dod allan a dweud bod o syniad bod nhw methu cael fewn i'r dyfeisiadau yma yn tebyg bod na cabinet fydd nhw ddim cael mewn i os maen nhw yn edrych trwy tu rhywun. Wel na, be maen nhw'n gofyn ydy, maen nhw'n dweud i IKEA bod rhaid i nhw cadw clo ar gyfer bob un cwpwr maen nhw'n gwerthu erioed a roed y clo ar allwedd yna i'r hwnna. Peth ydy, os mae'r heddlu'n troi fyny'n TV fory ac yn dweud
da ni eisiau edrych yn y cwpwr yna, a dwi wedi cloio, os dwi'n rhoi'r allwedd yna iddyn nhw, mae gen nhw... Fi di dwi fewn i hwnna. Fel yma'n gweithio. Mae'n rhaid i fi roi'r allwedd iddyn nhw, neu mae nhw eisiau mynd i torri iddo fo. Fi'n gweld, mae Iestyn, ti di postio fyny yn y nodiadau yma sgan ni ar gyfer y rhaglen, bod Cory Doctor wedi sgwennu erthygl really ddiddorol yn y Guardian. Do, oedd hwnna'n gret. Hwnna di un o'r prif... Nes i'n darllen lot amdano fo, ond nes i just... Munud nes i glwad David Cameron mynd on am hynny, o'n meddwl, o, Iesu, gris, ddim yn mynd i weithio. Ac o'n i'n disgwyl am ryw ymatab call iddo fo ar y we, a wedyn nath Cory Doctor o sgwennu. Na i ddarllen cwpl o bethau am fod... Nath o ddarllen mewn i bob dim, oedden nhw'n... Cos mae o'n awdur, mae o'n feddyliwr... So, be di diddordeb ti yn y stuff mae o'n neud? Basically, mae o'n leid lot o common sense i fewn i bethau, dydy. Dyna di ffordd fo edrych ar bethau, fewn ffordd call o edrych ar stwff yn hytrach na dawnsio rownd o, fel mae politicians yn neud. Ac be oedd David Cameron yn trio cael drwad, mae Cory Doctor wedi gwneud rhestr o be mae o'n eilygu. So na i ddarllen rei o'n nhw allan. All Britain's communications must be easy for criminals, voyeurs and foreign spies to intercept. Any firms within reach of the UK government must be banned from producing secure software. All major code repositories such as GitHub and SourceForge must be blocked. A mae'n mynd on ag on oherwydd unwaith ti'n tynnu lawr y security na sy'n rownd y pethau yma i gyd, wel, y pethau stupid yma ydy'r ffeithiau, really, fel hyn fydd o. A'r syniad bod, mae nhw'n deud yn un llaw, da ni eisiau bod yn y byd, da ni eisiau bod yn Brydain digidol, da ni eisiau bod ar blaen y byd technoleg. Ti'n mwyn y lain tre mynd ar un nôl i'r 40au? Mae'n swnio lot i fi fel mae gen ti spooks pwerus iawn, just yn codi dychryn yn does. Hyn di'r peth dwi'n meddwl bod o... Mae'r spooks yn deud, dyma'r stwff da ni eisiau. Mae'n mynd, of course. Dwi'n meddwl na knee-jerk reaction oedd o i'r Paris terrorist peth ma, a wedyn fod nhw rhywun di sgwennu'r shit ma i gyd i fyny, ac neb efo, rwy'n efo hannar clem oedd o di sgwennu fo, a rwy'n fod nhw heb di cael rwy'n call i edrych drosto fo cyn iddyn nhw ffocin dreid ei gyd allan yna. Y peth ydi, mae lot, os ydych chi siarad efo pobl sy'n dallt y technolog sy'n gweithio i'r lle, mae nhw'n dallt be mae hwnna feddwl, a y gwir ydi, os ti'n neud o'n, mae nhw'n mynd i gallu neud i job, mi fos beth sy'n digwydd, mae nhw'n mynd i weithio gael, mae nhw'n mynd i neud be mae nhw'n fod i neud. Yr pobl sy'n wedyn in charge o'n fo wedyn, yr rheolwyr, yr gweithio sifil, a'r aelodau seneddol, dyn nhw'n actually dallt be mae nhw'n sôn amdan, a peth ydi wedyn, mae nhw, so ti'n edrych ar pethau fel hen bod Charles Clarke a balli yn gadael yr Home Office ac yn mynd i grwps fel G4S. Mae sort of, mae hyn yn rhoi y contracts a balli ac yn rhoi gwaith allan i cwmnïau. A da ni'n really efo'r gallu i weld pam ar hwnnw dyn. Mae gyd cael cynnig tu ôl i'r syniad ma. Mae rhaid i ni cadw bobl yn saff. Wel, peth ydi, just consider faint o data sy'n cael creu bob diwrnod yn Brydain. Os ti wedyn yn rhoi dy gallu, os ti mae nhw'n edrych trwy dyda 10% o'r data. A eich bod gen nhw'n yr pobl i edrych trwy'r 10%, os ti wedyn yn mynd o hwnna fyny i 100% o'r data, a ti ddim wedyn yn cordio i gwariant ar faint o bobl sy'n a faint o... ti di neud fi feddwl ddo, mae hynna'n golygu fi na jobs rwla i spooks Cymraeg, just i ddarllen drwy e-mails bobl. Dwi'n meddwl neith yn fodd ran efo Cymraeg. Ella neith y jihadis i gyd dysgu Cymraeg, a wedyn neith canran pobl dysgu Cymraeg. Fyny yn y byd. Ti'n gwybod be? Dwi'n siŵr sy'r cynulliad yn mynd, right,
be sy'n well gyda ni? Mae'n ffigurau dysgu Cymraeg ni fyny, neu mae'n ffigurau ymysodiadau terfysgol ni fyny? Mae'r hanes o rhywbeth tebyg o'r elr fel byd, lle oedd... Windtalkers. Ie'r Windtalkers yn America. O, yn America? Y Navajo Code Talkers. Ie. Indian Brodorol. Ie, so... Actually, dwi'n cael atgoffa hynna, chos dwi'n newid fod yn gwylio'r X-Files eto. Ond mynd yn hollol glan. Na, Bryn, ti'n gwybod be? Stori. Ar y rhifin yma... Dyna, deith yr Indians, we take over your land, but if you want to stop the Japanese from taking over your land from us, you have to come help us. So, oedd y peth ydi, dwi'n bod o'n mwy i wneud efo pobl sy'n meddwl bod o'n... Mae nhw'n gallu dau bod nhw'n neud rhywbeth heb dallt i'r union be mae'n feddwl. A mae'r pobl sy'n dallt be mae'n feddwl yn canran mor fach. Wastad theori hefo digwyddiadau fel un. A theori fi ydi, mae'r stwff mae gyd yn y works drwy'r amser. So mae MI5 neu pwy bynnag, MI6 pobl yn deud, a dyma, so ni'n really licio gallu neud hyn, cos fydd o'n neud pob peth yn well, just ffindiwch chi ffordd o roed o trwad i ni, a wedyn mae yna rhywbeth ofnadwy fel ymysodiadau Paris yn digwydd, a wedyn maen nhw fel, ti amser eitha neis i ryddhau rhywbeth fel na fo, gwn ni gefnogaeth amdano fo rwan. Yr syniad sgyn nhw ydy, maen nhw eisiau gallu adeiladu system, maen nhw'n gallu roed yr data fewn yn y top, mae'r system yn prosesu fo'i gyd, ac mae'n rhoi allan rhestr o bobl, rhestr o bobl dyn. Ond y peth ydy, dydy'r technologi mae'n gweithio fel la. So, ni watch faint, so os ti rhoi data fewn, dydy'r system ddim i cael clyfar eto i gallu gweithio allan, joke di hwnna gyn fo, mae hi'n serious, mae o'n serious, a dydy'r system i gael da i wneud hynny eto, a'r syniad ydy maen nhw'n gallu dod ar costa o wneud yr amddiffyn i lawr, trwy cael cyfrifiaduron yn mwy o'n fo, ond y peth ydy, dy'r cyfrifiaduron ddim i cael da i wneud eto. So, hynna di'r problem o beth dwi'n weld. Maen nhw'n edrych ar y problem ac yn meddwl, mae computer yn bob dim o well, nhw'n ni roed mwy o bres ar y computers a dim digon o bres ar y pobl, a be ddod nhw bod yn edrych ydy dweud, mae da mwy o bobl i edrych ar y problem, mae dim nytra. Mae'n neud ti ddechryn false positives y pethau sy'n mynd i ddod. A'r syniad bod... so hyn sy'n efo CCTV. CCTV deterrent. Wel, os oes o'n deterrent, fysa Brydain, fysa y lad saffa yn y byd. Fysa yna ddim torri cyfraith yn digwydd, chys mae'r cameras yn bob man. Mwy o after the fact ydi o. So mae'r data maen nhw'n sôn am hel, bydd y gyd yn eista ar gweinydd rhywun. Diolch yn data fydd nhw'n gallu o reidrwydd mynd i nôl just i chwilio amdano fo. Nhw'n ni ddim mynd i pysgota am bethau, ond yna i ni gallu edrych amdano fo wedyn. So diolch mynd i nadu byd eich ydy. So diolch yn edrych ar efo ffordd o grawd, mae ffordd o trio torri'r costa pe maen nhw'n gorfod wneud trwy cario cyfrifiadur special, yr machine that goes ping. A ddim rili edrych a dweud, beth angen ydy lot mwy o bobl i wneud hyn. Achos mae pobl yn ddryd, mae nhw'n swnllid, mae nhw angen pethau fatha cael talu, mae nhw angen... ethics, whatever. Lle fydd i fyw, mae nhw'n poeni am bethau fatha trio boddi pobl sy'n cael sy'n cael ama o bod derfysgwyr. Hyfryd. Just plungewch nhw'n... So, just ro cyfrifiadur, nid cyfrifiadur, ti'n deud iddo fo ffeindio'r pobl drwg, a bod deud, dyma fo'r pobl drwg. Great! Hei, dwi'n lyfio'r syniad fod nhw wedi bod yn asesu'r podlediad mae, gyd ar wedi bod yn siarad am ydy sort of jihadis. Just cyn i ni ddechrau recordio, stori doniol iawn amdan every sperm is sacred. Ti'n be, dwi wedi deud, mae ni'n neud spin-off o just y crap da ni'n ramblo ymlaen cyn iddyn ni gwasgu'r y cod. Yr outtakes. Bobl bech. Iestyn, dwi'n mynd i ddod i... Ti'n be, mae segways fi, maen nhw wedi mynd... Hang on, gyda'i da. Segway, con then. Y sôn am
clusterfucks enfawr. Iestyn, deud ni amdan Windows 10. Dwi'n siŵr bod ni di iwsio hwnna blaen. Wel, ti'n bod, dyn ni di sôn mewn bryn bach am hyn o blaen. Hold on. Oh, get ready for it. Yeah. Windows 8, mae bobl yn rhedeg ar y funud, rei yn nhw. Mae rhif 9 wedi mynd allan o'r ffenast. Ie, dim rili'n digwydd na gyda. Wel, y stori efo hwnna oedd... Os yna un official wan? Nag, os, yr un answyddogol ydi. O, dwi'n cofio ni neu hwn, cwbl o rifynenol yn deud. So, o'na tameidio cod sydd dal allan yn y byd yn chwilio am pa fersiwn o Windows sy'n cael ei redag ac yr patrwm yn chwilio am ydi Windows 9. Ie, 95, 98 SE a falle. Hwre di'r stori... Clyfar. Hwre di'r stori, diolch yn sicr os bod o'n wir neu beidio, ond hwre di'r stori sellan. Mae teip o beth fysa'n gallu bod yn wir efo'r cod na. Ond ia, Windows 10. Y peth mwyaf amdan Windows 10 ydy, maen nhw wedi mynd full pelt amdani efo fod one system to rule them all. Dim ots os ti ar desktop mwyaf ar byd neu ffôn lleia yn y byd. Mae gyd yn mynd i fod yn rhedeg yr un cod. So, os ti'n prynu Twitter ar dy desktop, os ma nhw di neud o fatha di neud layout call iddo fo ar gyfer y tablet a'r ffôn, fydd o yr union rhan app yn rhedeg ar yr holl dyfeisiadau wahanol. Just fod y layout yn newid fatha website sydd yn responsive. Scalio. Yeah. So mae hynna'n un peth mawr ac mae o'n adnabod dwi ar tablet wan, so dwi'n mynd i newid y layout i'r bytyma mawr na oedd yn Windows 8, ond os ti ar desktop, na i shrinkio fel awr i'r start menu sydd yn dod yn ôl, ond mae'n di dod yn ôl yn 8.1 rhywbeth do. A wedyn ti'n cael rei o'r widgets yna yn y start menu, ac ti'n gallu expandio fos ti isio, ond mae bob dim oedden nhw'n deud amdano fo i weld fatha, maen nhw'n dall beth maen nhw'n neud rhan. Maen nhw wedi dysgu o'i mistakes, di gwrando ar y pobol, ac mae'n edrych fatha fod o'n mynd i fod yn gweithio'n dda. Dwi wastad wedi bod hefo lot o stuff Windows yn ddiweddar, dwi wedi bod isio licio nhw, cos dwi'n gweld beth maen nhw'n trio neud. Ti'n gweld bod yna trio'n galed yna, a mae yna trio'n galed i roi rhywbeth fresh, achos dwi'n cofio pan ddoth Metro allan, o'n i'n mynd, mae hwn yn neis, mae hwn rhywbeth dwi'n enjoyo iwsio, a yn amlwg, oedd yr software, oedd yr apps, y pethau ddim yna i gefnogi fo. So nes i switch yn ôl at Android llynedd. Ond mae'n dal yn mynd i fod yn broblem gyda nhw, lle fedrith nhw'n cael developers, fod Barmer yn y gorffennol dwi'n developers, maen nhw gyd i ffocin heglu o'na i rôl arall. Ac os fedrith nhw'n gael y prif reidd ddod yn ôl i dechrau creu y stwff i Windows 10. A mae gen ti traffath arall hefyd, maen nhw'n trio cael rownd o fod pobl yn mynd i aros ar Windows 7 neu Windows 8 am fod maen nhw'n gyffyrddus yna, fatha mae Ray XP yn gyffyrddus lle maen nhw ddim isio newid, ond mae Windows 10 yn mynd i fod am ddim i pawb sydd yn gallu installio fo'r computer nhw, so fydith nhw just gael am ddim yn hytrach na gorau talu'r 100 pint neu beth bynnag oedd o blaen, a rwan na fo just Windows 10 dio, ddim Windows 10 Pro neu Home neu beth bynnag arall. Ond mae gen nhw, mae Windows dal, pan wyt ti'n mynd i dy standard 9s a tides agos, dwi eisiau prynu laptop, mae dal y default. A dyna sut dwi'n credu gathon nhw lot o bobl. Peth ydy, dwi'n meddwl bod hynny'n y wir bellach. Chos dwi'n gweld mwy o bobl yn mynd am y tabledi yn ytrach na... So wedi dympio'r laptops ac ar y tabledi maen nhw'n neu... Yeah, I suppose. Ti'n meddwl beth, dweud sy'r 9s a tides yn do, ond mae 9s a tides yn fwy debygol. Mae rei yn dweud, mae ffôn nhw ddigon da i be maen nhw eisiau gwneud. Ie, a mae rei sy'n lle ddim yn well. Wedyn nhw, ti'n angen spectols iwsio ffôns. Wel, mae dad, wan,
ma nhw yn cael lluniau o y bychan? Y bychan o gen ymrawdiau a'i gariad o. Ma nhw'n cael lluniau, ma nhw'n cael fideos, a ma nhw'n wrth i bodd, a ma nhw'n gallu cadw'r ffôn. A so ma nhw allan o lofn, nhw'n just tynnu'r llun i fyny arno fo. Dyn nhw'n angen y laptop i mwy, chys pam. Tiwm fel bod nhw'n llenwi dogfennau. Wel, ti'n deud hynna, ond mi wyt ti angen llenwi dy car tax ar rhywbeth felly? Wel, ond peth ydy, mae gwefanna fel lawer yn mynd i addasu ac yn mynd i fod yn gallu mynd trwy pethau symudol. Ti'n ma be, ie, mae hwnna'n un peth. O'n i, deud y gwir, hollol ar hap, heddiw ma, nes i, o'n i di rhoi dyn enw mlaen i helpu hefo ymchwil digidol gov.uk, sy'n swnio'n boring an. Ond oedd o'n rili dda, oedd just fel, just y llywodraeth yn holi pa mor hawdd ydi o'i ffindio i stwff Cymraeg nhw arwe. A ma tudalen gov.uk, y tudalen Gymraeg yn sicr ydi really symleiddio, really gwella, a mae o'n really mobile friendly wan oherwydd just ma'n edrych fel tudalen o 94. Mae o just yn loads o destyn a links specifically i lle mae'r stwff Cymraeg mae gyd i ffindio. A hwnna'n hollol ar hap. Dwi'n mynd roed o gwybod lle o'n i'n mynd efo'r sgwrs yna. Ond... So mae'r tabledi'r ratach dod allan. So, y peth dwi'n teimlo bod... Dwi'n rili bod yn edrych ar Chromebook yn bersonol. A so ni'n rili licio cael tro anyn nhw. Achos dwi'n cofio Iestyn yn awgrymu o ti i roi Jolly Cloud ar... mae Bryn yn chwifio yn ein gwynebau. Mae hwnna'n edrych o llyfr sydd yn Chrome. Yep. Ar nodyn hollol arall, be di dy sylwadau ti amdan defnyddio Chromebook? Gret, y peth di... Just, fel, ti'n cofio Asus EEPCs? Ie, oedd yn union, just fel fatha fersiwn llawn o, beth yw'n odio? Beth yw'n galw nhw? Jolly Cloud, na. Naci, Jolly Cloud yn un iwsio gen. Netbooks. O ie, Netbook mawr ydio. Webbook. Ie, webbook, ie, gret. Ond yr syniad ydy just porwr dio a mewn lot o sefyllfa ond hynna sydd angen. Mae'r docs, mae Google yn neud yn gwella wan, mae gen ti Office ag Office apps yn dechrau dod ar y we. Mae dechrau dod i sefyllfa lle mae'n bosib defnyddio just porwr o fewn maint yna. Mae'r batri para trwy dydd. O'n i mewn cynhadledd dwy flynedd yn ôl y Chromebook eisiau efo fi, nes i bod am laptop, o'n i'n sgwini nodiadau efo ni, oedd gyda nhw'n gweithio ar y Wi-Fi. Rhaid pesau neis ydy, os oes 3G neu 4G yn y dyfais, so bod fi'n gorfod poeni amdano bod y Wi-Fi. Sy'n ei gret, ond, I digress. Dwi'n gwelwn ni mwy wan bod pethau fatha tabledi mynd i pwysio ar marchnad Windows, y stwff hen yn ytrach na uwchraddio i'r laptop Windows newydd, ben geithio di tablet rhad fatha yr hodl gyn Tesco neu iPad. A hwnna fydd yr cyfrifiadur y tu. Chos mae lot o just hynna bod nhw angen. So y syniad ydy mae'n cyfuno cael Skype, mae'n cael lluniau, mae'n neud e-bost, mae'n neud porwr. Mae bob dim mewn dyfais bach sy'n ffitio yn y llaw. Mae'r batri'n para cwbl o nodiad o fo. So, be arall ydych chi angen? So, Iestyn, ti'n defnyddio... hoverboards. Diolch. So ti'n defnyddio ti'n deud Windows 10, ti wedi bod yn ei ddefnyddio fo? Dwi wedi cael rhyw hanner awr mewn cyfanrwydd efo fo, ond 2 awr o install. Well, quality time. Wel, a heidio, fydd y peth bydd Windows a Microsoft y pwynt ydy bod nhw'n colli allan ar farchnad yna i Google ac i Apple, so dyna pam maen nhw'n mynd am yr all-in-one. So ydy o'n, dwi'n gwybod ti'n dweud hanner awr ti wedi cael, dwi wedi gweld ar y cwbl o nodiadau bod nhw'n neud integreiddio Cortana fewn iddo fo.
So Ond Cortana build dwi wedi bod yn rhedag doedd o ddim arno fo ar y pryd. So just Cortana ydy sort of digital assistant fersiwn Windows o rhywbeth fel Siri neu siarad i Google. Hai fi dweud, dwi really siomi efo siarad i Google. Diolch yn deall fi, neu fel Google Now. Dwi'n iwsio hwnna hefo Google, a just deud, right, okay Google, agor maps, mae just yn googlo maps. No, I don't use Google Maps. Open Maps. So dwi'n mynd credu bod fi'n iwsio fo'n iawn. Ond mae Cortana i weld yn Mae'r adverts yn cymryd y pes allan ar Siri, dydy? Siri yn siarad. Ond dyn nhw'n byd newydd i Microsoft. Mae Microsoft wedi bod yn cymryd y pes allan o Google ysblynyddoedd, so... Apple. Ond os mae Cortana'n gweithio, fel maen nhw'n hysbysebu, mae'n edrych o fath o fod o'n eitha da. Mae'n edrych o blygu cyfrifiadur yr Enterprise, mae'n amazing. Peth ydy, mae'r syniad o siarad i'r cyfrifiadur yn gret fynnu i up to a point. Os dwi allan yn ganol Llundain ac yn trio defnyddio'r ffordd, dwi'n misio bod y sefyll yna'n deud Hilarious. Dangos ni ffordd i'r doctors. Ond dyna beth, ti'n gallu gwneud text input efo Cortana, dweud? Ie, dwi'n dalt hynny, ond mae'r syniad o siarad i'r Dwi'n ffindio'n hynna'n, achos dwi'n meddwl, mae'n loads haws, os dwi eisiau Google rhywbeth a dwi'n pwsio'r buggy. Cos dyma fy mywyd. Mae'n really dda siarad fewn iddo fo, ond mae'n kind of, ti just yn sort of pwysio fo, ti'n mynd, okay Google, how much do Huggies wipes cost in Asda? Ti'n meddwl, ti'n meddwl dick, jyst yn mynd, rai, oce, na, dwi ddim yn credu yma di defnydd llawn a gallen ni fod yn neud o'r dechnoleg yma. Ond i'r peth ar syml fel dwi'n defnyddio fatha, dwi'n gofyn wrth Siri constantly pwy mae Man U chwarae ar y weekend, i adio siwgr wyau i'r shopping list, shit mundane fel la. Ac mae'n mor haws na just gorau teipio i ffwrdd fach yn yma, ti'n just gallu gofyn fo. Mae just y torri munudau bach na i ffwrdd o cael y ffôn allan. Dwi'n credu bydde integreiddio rhywbeth fel na, chwarae ti, os wyt ti integreiddio rhywbeth fel na fe'n i dy desktop ti yn really, swn i'n ffeindio hwnna really ddefnyddiol. Mewn open office? Bywan? Mewn office lle mae lot o bobl yn rownd eich di? Dwi'n hyd yn oed yn gweithio ar hyn o bryd. Just neis cael rhywun i siarad fan ystod y dyn sydd ddim yn mi sbywio ar iddo ti. Lovely. Sorry, dwi'n swnio'n really chwer o'n thrifin yma. OMG! Sorry, gynulleidfa. Beth bynnag, Iestyn. So ti di defnyddio fo, ydi o yn naid gwahanol iawn i'r naid pan methen ni o 7 i 8, neu ydi o just yn fwy o ddatblygiad esblygiad? Mae o lot fwy fatha defnyddio 7 na mae o i be mae defnyddio 8. Ond, maen nhw dal... Pan ti'n mynd rownd yr interface i gyd, dwi'n dall na developer preview dio, ond ffoc, sech di meddwl fod nhw'n gwybod sydd i leo allan ffenast erbyn rwan, Mae'n mor cluttered a just dros y siop. Ti'n gwybod, ydy hwn yn bwtwm, dwi fod i glicio hwn, be wyt ti'n trio ddeitha fi ar y funud? Yn yr Explorer window a general shit fel fath ar system settings a stuff. My god. Dwi'n dal efo'r syniad yma bod so gyn nhw pan gysyn o'r Surface tablets da, o gyn ti 2 fersiwn gwahanol o Internet Explorer. Di shit fel am ryw reswm, mae na 2 fersiwn o Internet Explorer yn mynd i ddod efo Windows 10. Esbonier? Mae na... Beth di'r wahaniaeth o? Mae na un fersiwn lle mae nhw'n really gweithio'n galad ar, a hwnna di'r fersiwn iawn sy'n mynd i fod, a fydrai myw cofio pam fod nhw'n hongian rownd efo'r llall hefyd. Mae na rhywbeth weird yn mynd ymlaen yna. Mae na rhyw rhesymeg Windows hyfryd sydd yn wel, mae'n neis gweld, dwi'n bersonol yn chwilio am laptop, cos yr unig un sgan ni ar hyn o bryd ydy hen un
enfawr, ti jyst methu mynd i nunlle. A swn i'n gwirioni ar just netbook bach, a'n sicr, rhai fi ddeud, y Chromebook. O'n i yn licio'r syniad o'r, y surf, neu face efo fel, ti jyst yn clicio mlaen yr keyboard bach chwanegol na. Dwi'n gweud ffansi'r syniad hwnna. Mae'n swnio fel syniad da. Dio ddim yn. Dio rili ddim. Ia, Dio rili ddim. Dwi'n lyfio sy'n Neith Bryn prynu Chromebook Pixel i chdi. Swn i'n licio, swn i'n gallu prynu Chromebook Pixel. Go on then, pimpiwch o fyny, esboniwch i ni y gynulleidfa wan, beth yw Chromebook Pixel? Basically fatha'r Mercedes-Benz o Chromebooks. Mae fatha MacBook, build quality call, bob dim yn really da na fo, retina screen a bob dim, just fod yn rhedeg Chrome OS, de. Fe'n mynd i'n rhaina, mynd i setio fi nôl. Tia mil y bunna? Mil y bunna, cyfan ma'n neud ydi mynd â fi ar y we am chydig bach. Am Chrome, ie, i gael Chrome. Mae'r... Wel, eisiau ni fel hefyd, chos o'na prosiect arall gyn Google wedi cael gwarad o hefyd tra ddyn ni ffwr. Mae wedi penderfynu peidio cael ymlaen o Google Glass. Siom! Ie. Yn syniad ar y pryd. Not! This is rhywbeth mwy creepy. Concept... Strych yn fod dweud, ffoc na. Concept diddorol, ond, ie. Concept diddorol, ond... Mae o fel rhywbeth allan o nofel, Islwyn Folk Ellis neu rhywbeth. Mae fel kind of dystopiaidd dyfodol. O'n i mewn tŷ tafarn yn Llundain, a wylis i 10 person yn dod i fiewn yn gwisgo Google Glass. A nhw'n gyd mwy parti efo'i gilydd. So dwi'n eitha sicr na pobl o parti Google. Actual Google. O actual Google. Ac oedd nhw gyd yn sort of fatha ha fatha efo'i gilydd. A sbol fatha... Ydych chi'n recordio'ch gilydd yn cael lot o hwyl. Mae'n just fatha... Mae rhywbeth amdano just... Mae fel y busnes siarad efo Siri neu rhywbeth ar y stryd yn dydio. Mae just yr sort of... Ie, mae dal yn unnerving pam ti'n cerdded lawr y stryd a gweld rwy'n efo headphones i fewn a maen nhw'n just yn siarad efo'i hun. Ti'n gwybod yn dy ben, maen nhw'n siarad ar y ffôn efo rwy'n. Dwi'n gwybod hynna. Ond maen just yn edrych fatha... Maen nhw'n just yn siarad efo'i hunan. Mae'n siarad efo ti a ti'n mynd... Ond y peth ydi, yr syniad, y holl syniad oedd fatha... O'n i'n licio pethau fatha... Os yna ddim camera na fo... Ti'n ffain. Gret, sy'n o well. Peth ydi, oedd o basically fatha roed tamad mawr o blastig. So chi rei sy'n pobl sy'n gwisgo spectol, dallt hwn, tynnu spectol i ffwr, rhaid i gaio fyny roed o'r bocad. Google Glass ma, be ti fod yn neud efo fo? Tamad solad oedd o, oedd yn mynd rownd y bendi a ddwna trwy dydd. Os ti'n tynnu fo i ffwr, o'ch ti basically bag i roed o yn, chos sef oedd i'n cadw'r haws. Oedd o'n batri hwnna, oedd o'n neud rei pobl sal, a just... Ac eto, y syniad efo'r camera bod o yna recordio trwy'r amser. A y syniad bod o'n recordio trwy'r amser. Dim ond reid bod o'n mynd i recordio trwy'r amser. Y syniad bod o'n gallu. Oedd y peth. A eto, dwi'n sy'n y ffordd, sy'n y... Mae'na syniadau, dwi'n meddwl, eich sydd yn swnio fel syniadau da i pobl o fewn y cwmni. Fel cwmni... Dyna beth isio... Well, I suppose beth isio. Dyna beth i job cwmni enfawr yn de. Ia, maen nhw'n meddwl tsechu i'r boc, meddwl be fysa'r peth nesaf gallu bod. Ond peth ydi, beth dwi'n meddwl maen nhw angen ydi fatha rhyw panel o bobl fe wnaeth nhw esbonio'r syniadau mae i. Explain it like I'm 5. Ia. Yn yr yes test. Yes test! Rwy'n job i fi, Google. Ai San Francisco Morris. Stop! Can you tell me what the fuck this is? Yeah. Just esbonio. Look, no, really no. It's just not making sense. Yeah. It's just gonna esbonio nhw beth ti'n trio neud. As ti methu... Explain it like I'm Iestyn, fydd o'n brilliant. A sa ti gallu neud hynna? Mwyn fel, actually, am hwn yn bach yn syniad stupid ydy. Fatha, fatha
New Coke, fath o beth di. Pam ti eisiau hwn? O, ti eisiau trio bach newydd. Ydy o blasu well na'r henyn? Ydy o ddim o blasu well na'r henyn? Mae'n wahanol. Don't do it. Bad idea. Yswyd fatha... Gyn ni'r rhaglen rili poblogaidd yma. Da ni am newid y prif actor. Pam? Da ni eisiau talo fo gymaint. Mae pobl yn licio'r prif actor. Cadwch y prif actor. Mwna sy'n ei gwell. Da ni am... Bryn, pan bod ti ddim yn rhedeg Netflix neu rhywbeth? Ti? Mae'n brilliant. Ond just ar syniad... Fatha... Mewn swnio... Facebook i'r review ma. Wylwch chi hwnna? Yna lot o... Ie, yna... efo'r Dwi'n gwybod sges di yn Iestyn. This is your year in review. A'r lluniau, a ddyn nhw'n dweud, hei, dyma'ch blwyddyn chi mewn lluniau, mae'n gret. A'r prif lun oedd wedi rhoi, oedd llun oedd wedi rhoi fyny o'i diffo'r den. Ac oedd na'r un arall oedd di colli blentyn i'r math oedd, ac wedyn oedd all llwyth o... Lluniau yn dweud, dyma dy flwyddyn di. A mwyn, eto, syniad... Oedd o swnio'n dda os ti'n gweithio o fiwr fatha Facebook lle ti'n mynd off a ti cael sgio yn rhywle neu ti'n mynd mewn party mewn cocktail party New York os ti'n gweithio yn Facebook efo'r pres na ac yn neud y shit na gyd mae'n edrych yn dda iddyn nhw ydy o peth ydy di pob ddim yn byw bywyd a fel wel beth sydd wedi digwydd ydy oedd Facebook oedd nhw oedd yn creu ac oedd nhw just yn dweud hei ti eisiau rhannu hwn ges i yn Google Plus pyddwrnod ond be maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n galluogi ti i olygu fo, so dwi'n credu maen nhw wedi ffigur allan bod yr un Facebook na di really di upsetio bobl. Achos o ti methu newid o. So mae Google yn dweud, hei, addaswch y fideo da chi di creu yma. Syniad bach o well, ond just y syniad fatha, just think, sort of... Bod na beiriant yn gallu crynhoi y stuff pwysig i ti. Wel, dydy ddim, cos oedd lluniau fi, oedd lluniau Google Plus fi, a lluniau dwi'n roed ar Google Plus, just rhai eitha, generic, dyn nhw, o just mynd i prodasau ffrindiau fi. Sy'n lyflu, ond dim dyna'r whole blwyddyn fi, oedd babi fi di cyrraedd ar byd y flwyddyn. A dwi'n mynd lluniau ni hi fan yna. Ond y problem mwyaf, fatha dwi'n deud hyn o blaen, ydy fatha efo'r Google Glass, ac fod ti'n reid y lyniau fyny ar Google Plus ydy dyd sgynna i ddim ffydd yn nhw wnaeth nhw dynnu'r plug ar Google Plus a fydd y lyniau di mynd wedyn wnaeth nhw dweud o gyd i lawr lwythro nhw ond mae'r interactions na gyd i mynd dwi di bod yn rhoi trio archifo lluniau fi a nes i dweud o diw Flickr yn rhoi terabyte o storage i ti briliant Dwi'n just dechrau bacio lluniau fi fyny i Flickr a wedyn sylweddoli does o ddim actually ffordd fi cael nhw nôl so dwi'n meddwl rhywun peth o drop un peth efo'r gwasanaethau mae gyd da ni gyd yn dibynnu ar ffaith bod nhw'n mynd i aros o gwmpas so Dropbox, Flickr Facebook o ti'n gorffod dwi'n talu am mynd online backup fi ac os dwi'n talu am dan rhywbeth ffoc maen nhw'n mynd i aros o gwmpas maen nhw dal yn mynd i fod yna os di Flickr yn cynnig terabyte am ddim os mae Yahoo yn mynd i'r wal na ni so dwi actually wedi mynd storage ffurf newydd cyffroes o storio lluniau ffurf newydd dwi'n bacio nhw fyny ar bapur waw controversial old school allai fynd lawr y siop allai brynu photo album what dwi'n rhoi lluniau yn y photo album a dwi'n siŵr o'r photo albums 80 na ti'n y rhai sydd fel pishin o cellophane a maen nhw'n mynd a ti'n sticio'r lluniau gyd lawr a wedyn ti'n mynd a ti'n rhoi yn ôl dyna fe dwi isio ni'n gofyn sy'n nhw i brintio negatives i chdi hefyd mae hynna'n odd yn dydi dwi just fel that's it so maen nhw wedi cyrraedd so nes i brintio gwerth blwyddyn o luniau a ddo'n 300 neu rhywbeth a o lyniau ta punnoedd o meddylia di ddo nes ti curatio meddylia di pan oedden ni yn iau bys yr rhieni ni bys ti'n neud rhyw 10 ffilm yn bys ti mewn blwyddyn 36 exposure falle sa ti'n neud 10 onyn nhw mewn blwyddyn so ni'n meddwl mae hynna'n ridiculous dwi'n tynnu'r lluniau mae gyd a ni'n meddwl wel na dwi wedi gweld boxes sgidiau gen mam mae pethau yn llawn o just true print neu triple print ddim yn dod i mach am dipyn bach triple print ti'n cael rai bach o dyn ti'n gweld y service newydd na sydd ar gael i brintio dy lyniau di maen nhw'n gyrru nhw i chdi
Ond mae'r service am ddim o beth ti'n cael ar gefn y llun ydy advert. Mae ddipyn bach fatha hen dyddia. Os ti'n troi llun drosodd, mae yna rhyw fath o hysbyseb i'r lle nath argraffu fo. Fujifilm hen. A so mae hein yn dod efo ads ar y cefn, ond mae lot o bobl, I don't give a shit, dwi'n mynd edrych o'ch hyrra. Ti'n reid o mewn ffram. Neu mewn album. Dwi'n reid yn, ie. Ynddo, so dwi wedi cyffroi. A dwi'n wondro pwy sy'n neud photo albums rwan? Ti'n meddwl? Lle brynu photo albums neud? Ie. Gwario ffortiwn yn paper chase. Amazon? Na, dwi'n prynu'n Amazon. Dwi wedi cael gormod Dwi'n gweld gormod o viral posts o fel siopeth llyfrau bach yn mynd. We paid we paid enough tax this year to fund a student nurse. Amazon didn't pay anything. So, if you want more nurses, come and shop in our shop. A dwi'n mynd, oh god, da chi'n iawn. Oh my god, da chi'n totally iawn. So, bach o social justice warrior bach yn hyn. Boys, da ni yn dod i ddiwedd y rhifin yma. Da ni heb siarad amdan 2 peth mwyaf pwysig y flwyddyn. A, mae yna posibilrwydd bod na hacio'r iaith 2015 wedi trefnu. Ond da ni heb checio fewn hefo pa tipples mae pawb yn cael. Mae hi'n fis Ionawr, ond ddim yn fis Ionawr sych i greu'r Haclediad. Dwi'n gweld mae Iestyn yn ystod y darlledydd yma wedi bod yn swigio'r cracen. Sydd o'r botel? Cera fi drwy ddyn nhw. Cera ni... O, boi o'n i'n gweithio fo oedd yn mynd on amdano fo am fod rum ydi o, ond mae o'n slightly flavoured, black spiced rum. Mae o'n peth newydd yn y 2 flynedd dwytha, dwi'n meddwl. Dwi'n fel Sailor Jerry? Na, mae o'n fwy... Dwi'n gwybod, mwy speislyd. Mwy speislyd? Ie, mae'n dweud an imported rum blended with spice, caramel and other natural flavours. Other natural flavours, asterisk. Mae mor hawdd i yfad o'r botel oherwydd gen ti'r handles ar yr ochr. Mae'n edrych fel botel seidar. Ti'n fawr sgrimpy? Ia, chdi. Neu botel... Actually, sa honna, botel y cracen na, yn neud botel homebrew eitha da. Sa? Yndi. So chi'n dychmygu fatha o'r cartoons Americanaidd. Botels yn moonshine. A ma'n fel XXX ar yr ochr. Un o'r una. Bryn, beth sy'n digwydd draw fo chi? Dwi yn yfad mesur o... Methylated spirit. Glen Grant Single Malt The Major's Reserve. Wan te, o'n i jyst yn trafod am hyn cyn i ni ddechrau recordio. Mae mrawd i yn... Mae'n beiriannydd rhwydweithiau o alwedigaeth. So basically yn golygu bod o'n trwsio stuff wiars a falle. So mae hefyd yn amlwg yn trwsio'n cyfrifiaduron bobl. A mae'n dod o lan uwchlyn. A nath o cyrraedd y pentre. Ac oedd o fel bod na shaman wedi cyrraedd. Oedd pawb fel, oh my god, mae rhaid i'n trwsio cyfrifiaduron. So, bob noswedd, mae bobl yn dod i cnocio'r drws i bwthu no. Handio laptops crap llawn o malware iddo fo. We make this offering to you. Oh god, on the internet. A mae'n fel, oh fine. Achos diolch yn fusnes efo fo. So mae jyst yn neud o fel... Yn arfer neud o jyst i helpu bobl allan. Ond mae di mynd bach yn wirion, cos mae yna loads o bobl yn dod wan yn deud, rei, mae cyfrifiadur yn ei. So rhaid yn fel, come on na, dwi'n mynd neud o wan. Obviously, dwi'n methu cael tal. So mae bobl jyst i dechrau talu fo mewn single malt. Mae'n briliant. So mae gen fo fel rhai mae o'n prynu beth bynnag, ond mae wedi cael fel jwra, cwpl o bethau gen bob ti'n mo, talisca. Un rwy'n sy'n gwachod sy'n gwrando'r cabin pressure ar Radio 4, it's the talisca. In joke, wael iawn hwnna. So dwi trwy association rwan yn dechrau deall bach am whisky, ond allai ddim yfed o, achos yfed si gormod pan mae'n 16. Ti'n modd pam ti'n recio rhywbeth ydy hyn? Dwi di recio whisky'n hun. Allai yfed tyma bach o penderyn, achos mae hwnna'n fles really ysgafn, really wahanol i'r stuff ar banaidd.
Ond yn anffodus... Ti di trio stwff really drud? Mae yna flas wahanol ar hwnnw. Fel y stwff Japanese single malt estate. Stwff sy'n costio £60 y botal. Shockingly, na. A dwi di mynd trwy un, just i gwblhau'r section yma ar rhaglen, dwi di mynd trwy botel bach o Miller. Just Miller Light hyd yn oed, just yn sort of Miller Genuine Draft. So dŵr ti'n dweud? Ie, ond dwi yn dod nôl o'r ffliw. So, oce. Felly mae'n ffain. A ffynnes i hwnna, a wedyn da ni di symud mlaen i pop gwyrdd, sef Krabby's Alcoholic Ginger Beer. Tro cyntaf i drio fo, a dwi'n mynd impressed. Fe dwi di myfad 6 o hynna, rhi. Wel, mae'n just fel dŵr o siwgr. Ie. A wedyn ti'n kind of sort of mynd, hwn yn blasu fel shandy. Ti'n meddwl, So, noson siomedig o'r ochr yna yn Gaerdydd. Fydden ni back up to scratch efo 10-year-old Tony Port tro nesaf, mae'n siŵr. Good call. Ar ôl dolyg, so ti'n meddwl bod gennau well stash? Mae'n fi bron di mynd. Nes ti, o ti'n rhi cheap i brynu rai newydd dros dolyg, so nes ti just iwsio'r stuff o gen ti neu be? Wel, dwi'n bo, oedd bob nos yn hanner botel o whisky bron doedd. Bob nos yn nos am party. Ie, felly, dydy'r cyhoeddiadau ddim allan, ond ma' na hacio'r iaith i ddod eleni yn Mangor eto. Felly fyddwn ni'n cadw chi'n posted yn Nghymraeg gore ar ddatblygiadau hynna, trafodaeth y we a ballu yn Gymraeg. Boys, dwi eisiau pawb allan yna wybod hefyd, falle nhw'n ni'n neud screen grab ond yma. Fi ydy'r unig un o'r tri yn ei hynna sydd ddim yn gwisgo het sydd wedi gweala a'i llaw. Mae Bryn yn gwisgo bini gan ei ddwylo bach crefftus ei hun, a mae Iestyn yn gwisgo het, so ni'n deud het JK Jamiroquai, cos ti angen rhyw fath o fro i roed o dan hwnna. Nes ti just mynd So, da ni'n dechrau o'n, mae Iestyn yn gwisgo headset reit fawr. A mae'r het fatha di llyncu 3 chwatar o'i ben o. Ie, so ni'n deud. Mae'r cysgod, mae'n taflu tu nôl i hynna yn yr wal yr atig yna. A mae'n sefyll rhywbeth fatha rhyw beth, a ti'n deud 4 modfad i'ch i ben o? Mae angen gwrdd, so ti'n gallu popio ffrow bach neis yn hwnna. Dwi'n credu so hwnna'n cadw lot o well. Definite. Nhw'n ni trio gael grab screen i fynd hefo y feddylliol hyfryd yna i chi. Unwaith eto, da ni eisiau diolch i chi am wrando. Da ni am fynd rwan i wneud bach mwy o waith cartre cyn rhywun nesaf. Dim bod ni ddim yn gwneud gwaith cartre. Na. Heb di bod talu ddim sylw. MJ. Wel, mae di bod dros dolyg. Hang on, beth ti'n trio dweud? Fatha, da ni just yn mynd ar hwnna Mae Ionawr am awr. Na, ti'n beth yn digwydd. Mae'r 3 person arall sy'n gwrando'n eitha joio fo. Diolch yn fawr i chi unwaith eto am wrando. Fyddwn ni nôl mis nesa hefo mwy o wybodaeth, mwy o rantio a bosib drinks gwell yn ochr i. So, am rwan, dyn ni'n mynd i ddeud hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr gen Iestyn. Hwyl fawr Iestyn. Hwyl fawr Iestyn. A hwyl fawr gen i fi Sioned. Welwn ni chi tro nesa. Ta-ra! Ta!